Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw agyaman kamyunay kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asidig ken adayo alang ipa ay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Agday tan ningisit. Nagnisit lang araw dan. Nagalas pa iti lang ana. Nalabas ka matbong. Oh, apay. Agpay sumuta. Kapoy tinalabos sa kinangisit mo. Agkamaris kayo ni tissues ko. Nalabas ka talagan. Nagsakit na kita'y bagbagam. Oh, di agsangit kan. Mangit kamot gayam. Mangit. Huston! Agsardang kan. Manjak ngay. Apay, ano taramidam ngisit? Awan ti maramidam. Gapat agpay si ti bagbagak. Talaga amat nagnisit ka. Ipulong ka kaninanang ko. Diagi pulong ka. Amangan no kapat padamot lang ni nanang mo nangisit. Ada ka matgaya man anak ko. Oh, apay analiday ka. Awan tatang. Anak, amamu ka. Madlaw analiday ka. Di ngamin kaadalak tatang. Nibong, kanayon nakasurunan. Nagnisitak ka no. Kun, naalasak ka no. Anya? Ne, sana may parbang day ta anak ko. Masapol ang madisiplinaan day ta kaklasem. Kaya't mo tayo pulong ko itititser mo. Saanon tatang? Mauman tumatla siguro. Talaga ngamin akas jay na day jay akaadalak. Anak, patpat ganda ka unay ka ni nanang mo. Iso adi mi ipalubos sa laisin da ka, may papan iti langham. Agyaman ak tatang. Kato nagpintas ka anak. Saan lang nga iti lang no di kat pati iti kinataom. Nakasingsingpat ka nga anak. May saka na isang sangay na parabor ti Diyos kada kami. Iso adi ka kung maagpa-apekto kadagiti manglalais kan ka. Ika gumaak tatang. Ngam masaksakitanak namin no daduma. Amok anak ko. Ngam patib karam ti pakinakam mo. Laglagi pa asaan na pudno ti ibagbagada may papangan ka. Napintas ka, anak ko. Simangpat ka din ni Jane Lakay. Wan bakit? Masya na kita anak ta. Nakalidliday man na si mangpat dito'y balay. Ha? Apay? Anya tinapasama ka ni Jane? Kasi ti sigod, linalais na ka numanen. Nang ron na si kaadalan ng agnaga ni Tibong. Anyamat nga minan day nga ubing. Di damot lasar danganon asursurduan ni Jane. Among bakit, ura ubing pa ni Jane. Marikrik nakti sa kita marikrik nana. Tunggal laisan da may papanitilangan na. Binagbagaam ko malaangan ni Jane. Adi na idan ikaskaso. Tawan mo't kinapudno na ti bagbagada. Kasta mo timbagak. Ang moray no kasta. Mapanak iti pagadalan din ton bigat takasaritak ti maestrada. Sana kayat ni Jane. Ngamrumbang lang nga maamuan da ter aramidan da kankwana. Sika ti makaamulakay. Barang sardangan da nga agpayson ti anak ta. No maipakaamom ka dagiti maestrana ti araramidan dagiti kaadalan na. Sapay la ko mabakit. Kaasimot nga minta anak ta. Kitaan nyo nangisit oh. Nakangisngisit lang araw dan. Pulong pay. Da kayo manan. Talaga ka di adidak sardangan asursurduan. Apay, agipulong ka manan ka ni tatang mo. Tapno may manan diti pagadalan. Pulongera ka talaga. Ngisit.
Pangaasiyo, sardangan dak ko man alalaisan. Awan mo ti Aramida kada kayo. Apay nga minakasta tilangam. Nakalalas ka, nagnisit ka pa'y. Kat da kayo ngay, nagmaditi ugali yo. Naglaing kayo amang lais. Na, tamo nanti sumungbat. Ay, apo ningisit. Nalastog kita na. Aglablabas kayo mat ngaminan. Ay, saan da ka sardangan? Napay nga mina dito'y ka pa nagadala. Saan ka may bagay dito'y kaputan nagnisit ka. Nisit, nisit, nisit. Agsanit ti maysa nga aldaw asaan dak alaisan dagiti kaadala ng runa ni Bong. Gapu iti pananglala isda kanya, kanayon naklagsangit iti pagadalan. Ngam napalalo ti pananglapud ko iti panagarubos tilwa, tanakarakaro asurdunda no ipakita ti panagarubos tilwa. Jack makapanunot anasaya at gapu iti panangbulbuli da kanya. Dimtang payan iti punto, anaawanan akon iti ganas asumrek iti pagadalan manang. Ngam tunggal makadtenak iti balaymi, mapunas amin dagiti sakit a marikrik na, gapu iti panangayayo kanya dagiti dadakkel ko. Nagtultuloy iti kasday nga aramid da kanya, agingga iti nakadtenakon iti high school. Aging gaita, kastoy pala ti Aramidan da kanyak. Kanayon dak pala ang alaisan gapo iti langak. Nang runak at kaadalak manin ni Bong. Isungamin ti dadaulo kadagiti manglalais kanyak. Amo damot ana alas nga aramid ti panagsurdo. Aramidan dalatta. Kaano nga taayang agsardang da? Saan aday ta ti agbalin ato bang? Tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Nasken nga agbalinak anatibkar. Tapno malabanak dagiti aramidan da kanyak. Kayat ko ti makaturpos iti kolehiyo. Tapno makatulong ak iti pamilyak. Amok adinak baybay anti Diyos. Isu nga ikagumaak ti makaadal. Anya dagitad ta di tarupam. Apa nagado ti nagbubukol. Anya ka Bong, aging ga ka di ita, kasta pala ang ti ugalim. Agbaliw ka matan. Apay nga min naging kay takot kastapay lang tilangam. Nakalalas ka, nagnisit ka pa'y. Panagkunam ka dikat na saya at day tangar aramidam. Idubing tayo, kastakan. Aging gayta, awan latta ti panagbalbaliw mo. Panagkunam ka dikat apektado apay kadagita nga ibagbagam? Saanan, Bong? Oh, agpaiso? Talaga mo ta. Katwan mo't. Iso adimon sayangan ti panawon mo ang manglalais kanyak. Ta saan akon nga apektado. Wan, pudno na po daw ka. Nataer ka. Kan nagpintas akitaan ti siding di tamuging mo. Maibagay launay kan ka. Ngam, naalas mo ti ugalim. Ah? Tirumba nga aramidam, agadal ka na imbag, barang maipasam ti high school kat makapagkolehyo kan tumatlaan. Ha? Amok agangabit amin na gradom.
Iso nga imbes aday tamang lalais kanyak ter aramidem, agadal ka kiti na imbag, tapno maragsakan mo't ken ka dagiti dadakkel mo. Tatang, nanang, adakon. Awan ni nanang mo anak, napanitayan ti kumarin na. Kasla naragsakan sa ita, Jane. Tatang, Apay anak ko, at ka din napasama ka pa karagsakam. malagip ko nga minibong tatang. Di ngay kaadala ka kanayon amang buli kanyak. Oh, apay anak, linais na kakadimanan. Wan tatang, ngam sigurado anang rik na iti imbagak ken kwa na. Kat sapay ko matasim magupsop ken kwa na dagiti imbagak. Apay ngamin, anya ayati imbagam kan kuana. Sanan arumbang ama-aman nyo pa'y tatang. Basta, di kay agdanag, tapara iti pagsayaatan na timbagak. Kat sapay ko matagbaliw tumutten. Talaga kadyasaan kan nga apektado kadagiti ibagbagada may papankan ka anak ko. Saanan tatang? Tinapatag kanya kita kat makagraduarak. Kan makapagkolehyo ak. Ado nga min ti arapaap ko iti biyag. Kat saan ati panang lalais da kanyak ti agbalin atubeng, tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Rumbang laang anak ko. Kat namnamaam nga da kami laang kaninanang mo, akanayon amang suportakan ka. Bakit? Dandanin ti graduation ti anak mo. Ak kolehiyon tumutan. Kasla kaano lang idi ubing pa akanayon niya agsangsangit niya agawid. Gapoy ti panang lalais da ken kuana. Wan nga rod lakay. Maging gansamot itakat adapay laang di kaklase na akanayon amang lais kan kuana. Pudno, gamdakkelan ti nagbaliwan ti anak ta. Di na ni kaskaso dagiti mang lalais ken kuana. Ay, nasaya at mo't kasta lakay. Nangato ti arapaap ta anak ta. Kat sapay la kumatamatunoy na amin dagita. Tapno masupapakan mo ti amin na sakit anarikna na manipod iti elementarya. Amo ka dagiti na pasamak ti mangpatpatib ka iti pakinakam na. Tapno agbalin na progreso ti biyag na iti masakbayan. Ikararag ta mapasamak day talakay. Babaan iti tulong tinamarswa. Ngam iti lasod ti mano atawan ko iti sekundarya, saan anapukaw dagiti nang lalais kanya, gapu iti langa. Saan ngamin anapintas, akas ka dagiti daddu mga adtutubo, ken kang ronaan na, nangisitak manang. Ti pagyamanak iti Diyos, saan apulos nga imparik na dagiti dadakkel ko, na adda pakapilawak. Gapu tano addakon iti balay mi, siya kon ti kapintasan iti imatang dagiti dadakkel ko. Iti panagadal ko iti kolehyo, nakariknak manan iti insecurities, gapu nga rod iti langa. Gapu taaddudu mamanan a tao ti makadupong ko, iti Simrakak nga universidad.
Anya jay ko nam Jane, anak. Talagan sa asaanan nga agbaliw ti trato kanyak ti tao, tatang. Nay, apa yan anak? Kasano, aging ga itata kolehyo akon. At dalat ta dagiti mangumum si kanyak gapu iti langak. Anak, naglabasa mo kita manipod elementarya aging kat sekundarya. Nabaalam ti amin na pananglais kan panangumsi nga imbakal daken ka. Di mo kunaan, nga itatakolehiyo kan, sa kapayla pa iluyos ka dagiti awan mo't ka iskan ng aramid ti sabali a tao. Tatang, Kabisado kan anak ko. Kabisado da ka kaninanang mo. Amumi no anya ti kalidad ti kinataom. Ita ka di paya sumuko ka. No kaano adandanin maragpat mo dagiti arapaap mo. Laglagi pom Jane. Sumagmamanulang natawin agturpos ka ni ti koleyo. Itulok mo ka di mapaluspusam ti kundaway, gapulaan ka dagiti mangumumsikan ka. saan tatang? Jack itulok. Kasta dahil ti kayat ko amangagan kan ka anak. Di ka pa iluyo si tanyaman na saan anasayat nga aramid ti sabali a tao. Ipakitam ka dakwada nga oray no kasta ti langam. Adda na isang sangayan agalad mo asikalaang ti agtagikwa, anak ko. Apay adi ka pala maturog lakay. Pampananutak nga min ni Jane nga anak ta bakit. Apay ni Jane, ada ka didakas na napasamak kan ko na. Awan mo't, isu na lang taging gaitangatan iti koleyo. Isu upay lang ti pagparparikutan na. Dagiti manglalais kan kwa nagapoy ti pisikal alangana. Oray kas jay ni Jane nga anak ta, tanasaya at ti panagpuspuso na. Nasingpet nga agtutubo. Naku namon bakit. Sa payag may samat nga anak ta, iso akapilitan adata ti mangandingay kan kwa na. Kanayon mo't akasarsarita ta saan aya. Kanayon apatib kerenta ti pakinakam na. Rumbang laeng Saan ta nga itulok ako mapsot ti pakinakam na? Tano mapasamak ti kasta. Amangan no mamimpinsan mata maripog ti saripdana. Kat no anya pa'y ti mapasamak kan kwa na. Uwan lakay. Husto day taan na ibagam. Alang arutan, maturog tantan adalam man terabi. Sana balita na pagsaritaan tan, no anya tirumbang nga aramidan ta para kan ni Jane nga anak ta. Itata nakaturpusa ko nanang, tatang. Ikarik, guminawa mo ti panagbiag tayo. Amin arigat yu kanyak, subadak. Jane anak, saan da ka nga obligaan namang subad ka da kami kaninanang mo? Obligasyon mi ti mang suportaken ka, kan mang paadalken ka. Tada kami ti dadakkel mo. Husto ni tatang mo, Jane. Awan ti rumbang asubadam kada kami. Inaramid milaang tirumbang. Dahil tatipudno, anak ko. Amo ya tatang, nanang, nagasatak.
Tauray no kastoy tilangak, naadaanak mo't itinaganak akas kada kayo. Malaksid a suportado dak iti amin. Itilaksid ama ko na asan tayo matabak nang. Siyak pa iti kapintasan iti imatang yo. Talaga mo't anak ko. Awan ti umasping iti kinapintas mo. Dahito iti laglagi pa anak ko. Ti kinapintas kat saan laeng ama ibasar iti physical alanga. Kadawyan lang amin dayta. Agkupas dayta. Ngem ti pudno a kinapintas, makita iti puso ti tao. Babaan iti kinasayaat na. Iti kinaimbag ti aramid na, ken kang ronaan iti amin, no kasano ti pamati na iti Diyos. Takas iti nakunakon, ti pisikal a kinapintas ket agkupahas. Ngem no ti makita iti kinataom a pintas, ket tinatibkar a panagtalag mo iti Diyos. Saan to apulos nga agkupas dayta, Jane? Husto ti inam anak ko. Iso asapay la kumatagtali na iti na isang sangayan a kinapintas akop kupikupam anak. Ngamin, sana maagaw ken ka ti sabali dayta na isang sangayan agalad mo. Agyaman na ka talaga kada kayo, tatang, nanang. Di kay agdanag. Agtalinaad iti puso kan isip ko ti amin a pamagbagayo. Ikarik dayta. Nasapa analpas dagiti rumbeng nga aramidek. Iti naibangon ko abas ita negosyo. Tinasayaat, dumagasak pa iti restaurant. Taigatangak iti makandag iti dadakkel ko. Gatangak man ti Palimos, oray pangkaanlaan. Ha? Mabitla ang tata. Jane? Ha? Amudak, tata? Oray, di na kon limusan. Sige, panawan. Saan, tata? Di kay pumanaw? Di kay agdanag. Taikan kayo iti ura igatang nyo laang iti kanan nyo. Tani, madlaw mabisin kayon. Nagkutong kayo ngamin. Ha? Saan ko maamasair tirik nayo, tata, ha? Ngam, awan ka di anak yo? Saan da kayo atartari patuan? No kasta, di nak mabigbig. Ha? Apay, agam amu tayo kad... Ha? Aguray kayo? Ada siding di tamuging nyo? Kaarngi unay ti siding ti... Ditakan. Bong! Nagsarimadan ka. No kasta. Si kang agpaiso ni Bong. Inlayon nanti pimanaw. Ni Bong lakit din agpaiso day jay nga agpalpalama. Tsak laing pagaro. Naglakay mo't ngaminan tilangana. Idinto tagkatawunan kami laeng. Anya nga ta tinapasamak kan kuana. Apay ang nagbalin mo ten akas jay. Nagkutong. Sakat naglakay tilangana. Iso at tatapayan ti awag ko kan kuana. Anyan nga agpaiso. Asino ti mga ipagarop?
At tinataer, ngam kanayon amang lais kanyak idi. Kat agbanag anak kakaasi, kan nakalaklakay tilangana. Anyan nga agpayso ti biyag. Napno iti kinadatdatlag. Isa husto launay tay kunada. Ti biyag, kat mayarig iti agtaytayak apilid ti lugan. No maminsan, adda ka iti ngato. Ngam dumteng kat dumteng tulat ta ti gundaway, nga adda kan tumet iti baba. Tanibong akasadarak kan kanayon amang surdo kanya sipud kinaubing ko. Lima kay tilangana kan nagbanag nga agpalpalama. Sa bagay, manipod tinakderak ti saanan amang ikaskaso kan kuana, idi kanayon nakasurduan, jakon amunoan niya tinapaspasamak kan kuana. Sa anak mat ngaminan na interesado idi, taim pa may sakti atensyon ko iti panagadal ko, tapno maragpat ko ti amin nga arapaap ko. Awan ti panggap ko amang bales ken ni Bong, gapo kadagiti inararamid na kanyak idi manang. Nang runa kat amok iti panunot ko, at tinapasamak kan kuana, kat nalabit abu nga dagiti saan anasaya at nga aramid na, idi agkabanwag pay. Daytoy ti pakasaritaak manang. Katnam na maakasapay lako ma, tanakaagsaw iti nabarito kan na adal dagiti dumdumeg. Adya manakkan ka iti panangibinglay mo iti padas mo. Saan laang anabarito kan na adal ti patset anaagsaw dagiti dumdumeg, babaan iti insalaysay mo. Nabalito kan napateg na adal ti naibatim pagayam ko. Gaputa ti saan anasaya at nga ramid, awan mo't ti ibuha na anapintas. Namno ti tao kat agimula iti kinaimbag, akas iti inaramid mo iti laksid dagiti napasaram, sigurado amagunod mon ti baligi, kan ti kinaragsak ana itani, para kan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Nagsarding ti istorya ita, ngem ti biyag ketag tultuloy. Tinapasamakit san laeng nga pakasaritan, no dikit leksyon namang tulak iti tao nga agbalbaliw. Into nagsubli tayo, adadupay ti panagsubo kama sa pula sa lakniban. Welcome kabsat, adda aramid ti pusum kengkwana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusum. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Sigurado ka kadi akabalam taag na iti Los Baños, anak. Wen tatang, Ay na, mayadayo kalakat nga rudan kada kami. sana bali tatang, taikarik nga agadalak analaing. Lalay na anak. Nairanamot ngamin nga awan ti kurso akayat ko kadagiti pagadalan diti lugar tayo. Ijay mo't laong kayan ti kurso akayat ko. Aganad ka nga rod iti kaadam ijay anak, ah? Tatang, Awan kami kaninalang mo iti danam. Saan da ka maasikasaw? di kayag danag tatang, kabaala. Kan may sa, para kanyak matlaang daytoy. Mairwamak pa'y nga agbalin nga independent.
Sa bagay matkit di Ikarik nga igad ko ti agadal tatang. Tunuyak dagiti arapaap ko para kada tayo. Dakkel ti panagtalekmikan ka kaninanang mo anak. Mamati kami amagunod mo, dagiti arapaap mo. May kawa akmat no mapaanan ijay los banyos nila Lane tapno agadal tonyo. Nga manyang arod ngay, ijay mo't ngamin ti ayan ti kurso akayat na. Daita nga rod kahit. Sa bagay nanakam ti anak ta Elvira. Amok akabailan na salwad ang tibagi na. Pudno dayta, tilaang nakaamamak kat no maibarkada kit di kadagiti saan anasaya at ti ugali na nga estudyante. Elvira, Ang mga no maimpluwensyaan kat isuntun ti pakaigapwan ti di na panakalpas nga agadal. Dayta ti pagamam kaklakay. Awan ta iti danana amang iwanwan kankwana. basta bilinan taan na imbag nila Lane. Iti kasta, dinto mayaw awan iti nalintag adana. Sika ti kanayon nga da oras na amang kasarita iti anak ta. Isu asika ko mga rod ti kanayon amang bilin kankwana. Laglagi po makanayon dagiti bilin mi kan kakaninanang mo anak, wen. Wan tatang, di ka agdanag. Dakkel ti panagtalik mi kan kalalain. Amo mi amairing pas mo ti panagadal mo. Kasi ti kanayon nga ibagami kan ninanang mo. Dakkel ti pamati mi amaton uy mo dagiti arapaap mo. Talaga nga aramidak day tatang. Takas itinakunakon. Para kada tayo, no apay nga igagaad ko ti agadal. Anak, Kat agyaman nakiti pa nagtalak yu kanyak. awan ti rumbang nga pagyamanam kada kami. Ipaay mi ti rumbang para kan ka, ta obligasyon mi dayta. Tatang, Basta ganad kakanayon ija anak ko. Adayo kami kan ninanang mo, kat saan da kakanayon ang maiwanwan no kasapulan na kami. laglagi pagkakanayon dagiti bilin nyo kanyak tatang. Kat kas itinakunakon, tunuyak dagiti arapaap ko para kada tayo, kan para itinarimat amasakbayak. Makapaikawa dito eh. Awan na pulos ti amamok. Ngam adomot ket di dagiti padak nga Ilocano dito eh. Kas dagiti nalabsak itay di hallway. Ilocano mo ti sauda. Isa amamati ak nga damot laang dagiti makasiningad ko dito eh. Nang runa taman nakigaya makmat. Hi! Ha? Hello? Ako si Marian. Bago lang ako rito. Ako rin. Galing pa ako sa Baguio. Ako si Lalaine. Ha? Ilocana ka? Ala, uwan. Uray si ka? Wen! Ay no, agyaman Adapadak nga Ilocano anam-amok. Maragsakan ak matanam amo ka, Marian. Nangrunak at medyo mabainak pailaang. Takabarbaroak pailaang ditoy. Sapay la kumatag siningid dalalain. Nalagang namin tirik nakkan ka. Iso akayat ka makasiningid. Check lang paggarup nga dakas taan naglabasam lalain. Marian,
Nagawan ka tababainan ti pangamaam anang molestya ka. Dinalakat na panunutan na kayarigan na abukod na kamutin at dara. Day tangarod kat. Ultimo datatang ka nanang. Saan da nga amo tinapasamak. Inlimod ko. Mabainak. Kan mabutengak iti pang tatipang amaak. Nasaysaya at kumaano yung pakaamong kadakwada tapno na dusa ti awanan bain na pangamaam. Intalag kon iti Diyos ti amin, Marian. Kat mamati akadinak binaybayan ti Diyos. Isoan na yadayo kami iti dayja pangamaak. Sa bagay. Kumusta mo ti panagadal mo ngay? Okay, Mat. Kaslang arod maamakak gapu iti bagbagakkan ka. Parang parparipirip ti may sa professor tayo. Napindas ka nga min, isungag kursunada kan ka dayjay. Marian ha, sikreto tala ang dagiti imbagakkan ka. Kaya't ko laang ma-voice out, iso nga imbagakkan ka. Anya ka kadi? Anya pa ila ko mga rod agapo ang nagbalintaan na singid ngay? Akayarigan tan ti kasla agkabsat no jakmaan na dan ti palimod mo? Iso nga awan ti rumbeng apagdanagam. May sa agay. Nasayat agayem ni Marian, kat nagbalin kami anasingad iti tunggal maysa. Malaksi damay maysa ti pagadalan na yan mi. Agpada pa iti dorm ang nagnaadan mi. Isa nagbalin kami akaslag kabsat. Banag ang nakaragsakak iti kastaunay. Nang runakat nawaya kami amang ibaga iti tunggal maysa kadag iti parikot ken sikreto mi. Gapukan ko na, jak unay na ikawa iti pan na kaya dayo kadagiti dadakkel ko. Agingga iti maysa agundaway. Lalain, mamati ka kanyak. Talaga ang napintas no makikapeng kamot iti grupo akim mapengak. Nagsasayat da si ka. Anya grupo day tangay? Organisasyon ka di iti pagadalan tayo? Saan? Sa bali a grupo. Outsiders. Anya? Apay ngay akim mapeng ka iti day ta grupo. Mga no, iguluda ka iti noon niya laditan. May sagmak ka pa'y Marian. Saan lalin? Nasayat na nga rod kanyak. Amo da nga'y prioridad dagiti karbeng nga kas miyembro ti LGBTQIA+. Ha? Day tatagpaiso. Apay ti kunam, maingganyo ak ang makikapeng kadakwada no jak narik na ti panangisakit da. Marian. Kang runa na prioridad da ti panangilaban da iti karbengan dagiti kas kanyak kan kadagiti babae. Marian. Mamati ka kanyak lalain. Talaga anasaya at da. Manangisakit da. Anyamin a grupo day taya. Di ka na tagariha. Nga makakanigit a grupo ti dakdakamatek. Anya? Ala ka Marian. Ang mga noon niya ti mapasamak kan ka iti ikakapang mo kadakwada. Awan ti daga sa mapasamak ko naklangarudan. Panagkunam, awisin ka ako mapengmet no amo ka pa kaisag makam. Marian. Isa panunutam na imbag ti imbagakan ka. Kumapengkan ka da kami. Marian, pasensya kan ha. Ngam panagadal ti prioridad ko. Iso nga daak ditoy. Iso adi ka mapatgan itikid daw mo. Saan ka matkit di nga apuraan? Basta pag panunutam ti imbagakan ka ha? Panunutam ana imbag, lalin.
iti kasasaad ko dito'y nanang. Saan da kapag danagan? Ay na, pakaragsakak na itaan amuak lalin. Ang amnay, ang mga numabisbisinan ka dita. Ang mga nuawanan abastaw. Di kayag danag. Ado pa iti abastok nanang. Ay, nasayaat nga road. Ni tatangay? Ayan na. Adda ditoy. Ay, mabitla ang taipasak ti cellphone. Hello, Lalain, anak. Tatang, kumusta kayon? Di na kami pagdanagan dito, oy. Sinatirumbang nga agan na dakanayon dita. Kumusta ti panagadal mo? Awan parikot tatang. Awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak. Nasayaat nga ron no kasta. Ay nakailiw da kan anak ko. Kailiw kayong mutun tatang. Di kay agdanag, tano dawayak, agawidak ti tabagyo. Uwan man anak, tapno makapag-iniliw tayo man. Una tatang, ikarit day ta. Basta at dawayak, agawidak ti tabagyo. Anyamutan, nagrigatan nga ipamaysa ti panagripaso. Taddaman ang dagiti kagrupo ni Marian kat nagaariwawa da. Sapay puro maipapan iti panagprotesta, maipapan iti panangilaban iti karbangan dagiti kamang ti babae, kan LGBTQIA+ ti pagsasaritaan da. Kastamot ton ti panangtubngar da kadagiti paganurutan nga ipapaulog ti gobyerno. Kabutang mo dagiti padak magnanaod dito'y dorm ti mangsitar kadakwada. Ay, anyamot ni Marian. Di na nga tamadlaw ang maisturbo kami amin ng dito'y dorm. Tunggal ikuyong na dito'y dagiti kagrupo na. Di pa ikit din makadadal ang naimbag ni Marian. Taday tamot latan makipaspasot iti protesta ter aramidon na. Apektadon at talaga ti panagadal na. Ay, sana mabalin ti kastoy. Masapol ang makasaritak ni Marian no maikanak iti kundaway. Masapol ang maisardengan ti kastoy ang mapaspasamak. Anya kamutin Lalain. Apay nga atagidaksan ti panagtatarip nung mi dito'y dorm. Saan da kayo matapagar-aramidan iti dakas Marian, jak tagtagidaksan ti panagtatarip nung yo. Saan kayo nga rod abibiyangan nagtatarip nung kayo kadagiti kagrupom? Saan ka di? Baybayan kayo mo ta. Kat anya nga rod ti keta sa huntar aramidam itangay. Naglawag apan nakibiyang dayta. Saan ka di? Ibagbagak laeng, ano mabalin, saan kayo kumamat ana ariwawa launay no agdudupong kayo, wano agtatarip nung kayo. Nang runa itirabi tama isturbo kami amin ngagnanaad dito'y dorm. Nagtangsit ka matin Lalain. Marian, sa anak anatangsit. Ibagbagak laeng no anya ti sentimiento dagiti padat ang agnanaad dito'y dorm. Siyak ti kasingadan kan ka. Iso asyak nga rod ti mangbagbagakan ka. Kaya rigantan ti agkabsat, saan ka di? No talaga akabsat ti tratong kanyak. Saan ka kumakas ita? Ha? Makapasakit kay tinakam. Pare ti karbangan dagiti babay akasken ka. Kan ka dagiti pada ka mailidlid ding iti kagimungan ti prioridad mi. Ngam kastakit din ti ibagbagam ita. Concern naklakan ka, Marian. Iso nga ibagbagakan ka daytoy. Jak kayat ama isagmak kan madadaal ti masakbayam, gapo iti grupo akim mapengam.
laeng nga ipalawag ken kuana, ama kasi nga ti grupo da kada kami nga agnanaad iti dorm, no kasjay nga agtatarip nung da. Inlawlawag ko pa'y, ti panagamak ti kaadwan apadami nga agnanaad iti dorm. Gaputa agdinabang kat nga rud idin, ama kakanigid ti grupo da. Sakat masansan pa'y nga agprotesta. Kantub naran dati gobyerno, na uray agdadatamat apara iti pagsayaatan ti amin ti programa ti gobyerno, aprot protestaan da. Iso akas talauna yan ti panakaklaat ko, idisemra kak iti pagadalan, iti maysa nga aldaw. Apay nga ta asyak ti sang kakita dagiti padak nga estudyante. Anya nga ta ti mapaspasamak. Kaslakit din, adda na aramid ko apakaibaba inak. Gapoy ti panangkit kita da kanyak. Sapay, madlaw nga da panangumsida kanyak iti jarda nga gisam. Anya nga ilalaid? Syakman mo ti pagustuhan. Ha? Anya ti kunam, Jerry? Syakman ti pagustuhan ko nak. Kasi iti pamagusto mo iti pangamaem. Ha? Sige na. Oray maminsan lang. Ikarik ang maragsakan ka. Bastos! Nagawan mo tabayin mo. Apay atin nung panak. Gaputa bastos ka! Di mo amo ti sasawam! Anyakot ta saanan. Hoy! Amon tintero pagadalan tayo tinapasamak kada kayo iti pangamaem. Ultimo ti arapaap mo nga ibagbaga makursunada na kati profesor tayo. Anya? Iso di ka man kundi pa Maria Clara. Taamumi amin ang tipalimod mo. Diyos ko, marigatan ako namang ipamay sa iti panagadal ko. Gapo iti pan nakaibabain ko iti pagadalan. Makalawasan, manipod iti naamwak ang nagdinamagan iti pagadalan, ti may papan iti palimod ko. Anila ang Marian tinangibaga. Kamaging gaita, pagpiyas-piyastaan dak pa'y laang. Kasano pa'y amay pamaysak ti agadal, no Naimbag taadda ka dito'y sika a babae. Paya basta simrok kayo latan ditoy. Marian, anya ti kaya tasawan da itoy? Makaamo kay ti biyag mo. Makaamo kay ti bagim. Ha? Siyak di sangwam! Paya tinong panag. Daytoy pay! Nagturad ka namang kontra kada kami? Abay, di na kami kadiyang amo? Ang mga nukayat mo nga iti may sangal daw. Masarakan na kadlaangan ang naiwalang! Saan? Pangasiyo? Kasyan da kuma? Saan da kapagaramidan iti dakas? Saan kuma? Apay nga taakas to'y tirik na tunyo. Nay, apay ay Elvira. Napalalo ti panagtibayok. Madandanaga nakajak amo ti makagapo. Nay, asino nga tatisa nga ele? Apay ang kastaunay ti panagtuktok na.
Kastagayam tinapasama ka anak ko. Ay, unayan. Nagawan ka tababaindan. Kung amatlan nagdagsan unayan abasol tinaaramid mo. Idinto ta para matla iti pagsaya atan yu ti amin. Nanang. Jakit din nakasiningid mo anak ikapang iti day agrupo. Iso ti awan nakam na. Wan, husto ni tatang mo. Dayjay ang nagbalin agayam mo ti awan manaknakam na. Awanan ba dayjay? Saan kayo kumaunay nga agpungtot, nanang? Tatang, ang mga nanya ti mapasama kada kayo. Tinapatag ita, nakaawid akon. Dito yung langan nga gadal. Nadaywa akong nagidya at tao. Jako na ituloy ti kurso anarugyak iti Los Baños, nagadalakdat ta, kat babaan iti kaasi ti Diyos, kan gapo iti panagsalukag ko, nakaturpusak. Iti naudi adamag ko, saan anairingpas ni Marian ti panagadar na, gapo iti pan nakikapangnan anaming pinsan, iti makakanigid a grupo. Kat karaman matlaang kadagiti nakamag-akamang ti NPA ijay Central Visayas. Sapay la kumamanang panakaibati iti nabalitokan nga adal tuy padas ko. Agyama na iti panangibinglay mo iti padas mo. Nagasat ka pagayam ko, tamalaksid analiklikam dayja a grupo, nakaturpos ka pa'y iti panagadal mo. Saan ka naipada iti nagbalin agayem mo. Pudno ang nakaibati ka iti adal, iti panagsalaysay mo pagayam ko. Gapot padam nga addaan iti natibker a panirigan, dagiti rekrutan, dagiti katasta a grupo, sigurado amamin pinsanan amarpuog da. Taawan ton ti mamati iti killo nga ideolohiya nga ilablaban da. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo,